Frère Télusson, que Dieu vous bénisse. Nous vous cédons le micro, mon frère. Amen. Gloire à Dieu. Ében, man ka salyé tout moun-lan, tout ami-an, tout frè é sè ki konèkté épi nou bonmaten-an pou pouvwa kouté pawòl Bondyé-a. Épi man ka swété chak moun-lan an bon saba. Amen. Amen. Mèsi, frè Balthazar, pou prézantasyon-an. Ki Bondyé béni'w, ki béni fanmi zòt tout. É ke lè i kay vini anlè nyé syèl-la, ki nou tout la, nou doubout pou nou pé sa di, sé Bondyé mwen, sé Sovè mwen, paskè mwen sav i té ké vini an jou, paskè i fè mwen pwomès-la, i ké vini, é la i vini, é nou ké tout la, nou ké ansanm, épi lé palm an lanmen nou, épi asou la mer de verre, épi nou ké chanté le cantique de Moïse et de l'Agneau. Sa kantik-tala, mwen byen enmen chanté, mé mwen poko konnèt kantik-tala, ben mwen anvi chanté'y épi tout frè mwen, tout sè mwen. Sé an jwa pou mwen osi di konnèt, paskè mwen sav papa mwen ni anlo ti manmay. I ni anlo ti manmay, ni sa ki menm laj mwen, ni sa ki pi piti ki mwen, ni sa ki pi gran ki mwen. Mé sé an jwa pou mwen di konnèt ankò dòt frè mwen, dòt sè mwen, tibwen pi lwen, ki nou pa té konnèt, mé apati jòdi-a, ki nou konnèt. É si jamè an jou, pa aza, man ka di sa konsa, pétèt sé an pwofétik, si jamè nou ké kwazé ankò nou an chimen-an, ében, yonn ké pé salyé lòt, paskè i ké sav sé ke sé ti frè mwen, sé gran frè mwen, ében, sé grann sè mwen, ti sè mwen, ében, nou tout la, nou ka préparé kò nou pou nou alé menm koté-a, adan wayòm Papa-a, i kay alé préparé ba nou, épi i kay viré chaché nou toutalè. Amen, amen. Tèks-la ki toutalè-a ka di : Ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Lè nou ka li lévanjil, lé zévanjil, le pli gran mésaj Jézi ka twouvé'y adan Matyé chapit 5, chapit 6 épi chapit 7. Twa chapit pou an mésaj. Istwa-tala ka pasé an bonmaten, an bonnè bonmaten. Jézi épi lé disip-la, yo té asou an plaj bò lanmè. Mé i té bonnè bonmaten, té ni an foul moun, té ni anlo moun ki té rasanblé asou plaj-la. Mé Jézi, lè i gadé, tjè'y té plen konpasyon. É chak fwa i wè dé ou twa moun, tjè'y plen konpasyon. É sa ka fè mwen pansé a an vèsé ki ka di ke la ki ni yonn oubyen dé oubyen twa ich mwen rasanblé, mwen an mitan yo. Paskè lè nou rasanblé, Bondyé an mitan nou. É mwen lé di, menm si mwen Matinik, menm si sé tala an Ayiti, menm si tala an Frans, menm si tala Giyàn, pé enpòt koté-a nou yé a, nou pé ni lasirans ki Bondyé i an mitan nou. I la, é i ka pran plézi adan tou sa nou ka di é tou sa nou ka fè. Man té ka di toutalè-a ki té ni an pèp. Jézi toujou ni an pèp ka suiv li. An pèp ka suiv li toupatou. Mé la, asou plaj-la, té ni uit pèp diféran ki té rasanblé. Alò, yo ka di nou ke nou té ni lé pèp de Jidé ki té la, nou té ni menm lé zabitan de Jérizalèm ki té la, nou té ni lé Périen ki té la, nou té ni lé zabitan de Dékapòl ki té prézan, de tout lé vil, té ni plizyè vil ki té dévidé pou tout moun-lan té vini a Jézi. Mé plaj-la vini two piti. Alò, Jézi kondui yo vè montàn-lan, silon vèsé prèmyé a vè chapit 5 la. Épi yo tout la asiz anlè zèb-la pou yo kouté Jézi. Paskè plaj-la té two piti, é tout moun-lan pa té ké atann tout pawòl-la Jézi ka di a. Mé a léka, bon, an montàn-lan ki té ni an gran plèn, alò tout moun-lan té asiz. Lé disip-la, yo té asiz tou pré Jézi, paskè yo pa té lé ayen pasé lwen zòrèy yo. Yo té lé pou yo té tann épi aprésyé tou sa Jézi té ka di. adan pèp-tala, man fini sité tout lé pèp-la ki té vini an. Uit pèp diféran, é san konté pèp-la, miltitid-la ki té ka suiv li a. Alò, nou pé di té ni dé milyé moun ki té rasanblé pou té tann Jézi. É pami lé milyé moun-tala, té ni lé skrib, té ni lé farizyen. Mé tout moun-la té vini, sèten té vini épi dé pansé yo té ja plasé an tèt yo sèten bagay. Ni sa ki vini paskè yo té lé touché Jézi. Paskè yo sav kè lè yo touché, ni an pwisans ki té ka sòti andidan'y, é i té ka géri yo. Sipozé ki té ni 1000 moun. É mwen, pétèt pou sèten, mwen ka ègzajéré, mé mwen lé di té ni bokou plis ki 1000 moun ki té alantou Jézi, épi 1000 moun ki lé touché Jézi, ki vini, ki lé touché Jézi. Mé té ni dòt ki té ni dòt lidé, paskè kòm yo té asou jou women an, mwen ka palé di lé skrib, lé farizyen, alò yo té ka pansé ki apré jounen-tala, kè Jézi té ké établi wayòm li, piskè yo tout la té ka soupiré apré wayòm-tala. Ki jou nou ké sòti asou jouk lé Women, é ki jou nou ké pé jwi di tout bagay, ki jou nou ké pé pyétiné lé Women, kouri dèyè lé Women pou nou pé sa établi kò nou. Alò yo tout la té la. É yo di ki apré bonmaten-tala, Jézi ké koumansé pa nonmen prèmyé minis li, i ké koumansé pa nonmen sékrétè li, trézoryé, et cetera. É tout zorèy-la té pré. Ha. Mé Jézi désivwè yo tout. Paskè i pa té vini pou té ranvèsé pyès wayòm. I té vini pito pou i té palé di wayòm Papa'y. É mésaj-la bonmaten-an, sé ka palé di lé prensip dè baz pou antré adan wayòm Bondyé. Jézi, asou montangn-lan, i koumansé épi i di : Béni lé pòv an lèspri, paskè wayòm Bondyé a sé ba yo. Lè nou ka li lé Béyatitid, Jézi ka drésé douvan chak moun-lan ki konèkté bonmaten-an. Jézi ka drésé douvan nou lé kondisyon, sa nou ni pou nou fè, ki tip dè karaktè nou pou ni, pou nou pé sa bénéfisyé dè lè wayòm étènèl. Pou bénéfisyé di wayòm étènèl, i ka fè'w sav kè pyès nonm ògéyé, vanta, pé pa bénéfisyé di wayòm étènèl. I ka déklaré kè l'orgueil d'un homme le conduit à l'humiliation, mais celui qui est humble d'esprit obtient la gloire. É sé sa kè Jézi ka di. Lè ou ké konsidéré kò'w mwens ki lòt-la ki douvan'w lan, ou ja fè an gran pa vè lè wayòm étènèl. Mé pèp-la ki té douvan'y lan, sé pa sa yo té lé tann. Yo té lé tann kè Jézi té ké di yo kè, manmay-la, apré sa man ka di zòt la, man kay réyini biwo mwen, épi aktyèlman, sé zòt ki ké alaba. Lé Women-an pa ké adan sa ankò. Mé Jézi désivwè yo. Jézi di, zòt lé antré, zòt lé antré dan lè wayòm étènèl, ében, mi ki mannyè pou zòt, zòt dwèt yé pou zòt pé sa antré adan wayòm étènèl. É chak béyatitid-la nou ka wè, ni dé liv de Labib ki ka palé di lé béyatitid-la, sé lé Zévanjil épi Apokalips. Chak fwa nou wè béni, nou wè éré, nou pé ranplasé mo-tala pa béni. Béni lé pòv an èspri. Sé vré ke nou, délè, lè nou lé bésé an moun, nou ka di moun-lan, a, ou sé an pòv an èspri. Sétadi ke moun-tala, i pa ka konprann ayen. Mé sé pa sa Jézi ka di la. Délè nou ka itilizé an mo san nou konnèt signifikasyon'y. A, ou sé an pòv an èspri. Sa vé pa di ki moun-lan pòv an èspri. Jézi, lè i palé di éré, béni lé pòv an èspri, paske wayòm Bondyé a sé ba yo. I té ka palé ba dé moun ki té ka rikonnèt kondisyon èspirityèl yo. Mwen lé di'w bonmaten ke lè ou ka rikonnèt ki modèl lavi-a ou ka mennen an pa kòrèk épi sa Bondyé ka di, lè ou ka konprann ki la ou ka alé pa dwèt épi sa Bondyé ka mandé di'w, sa Bondyé ka atann di'w, alò ou ka santi bizwen di an lòt pwisans. Ou ka santi bizwen di an koudmen di an lòt moun ki pi fò ki ou. Lè Jézi ka palé, i té lé atiré règa tout lé milyé moun-tala ki té douvan'y lan, i té lé atiré règa yo anlè'y, paske sé li ki chimen-an, lavérité é lavi. Sé li ki wayòm. Paske nou ka rikonnèt tousa. Youn dé kondisyon pou nou pé sa antré dan limilité. Prèmyé kondisyon, fòk ou sé an moun ki ranpli de konpasyon. Lè nou ka li sa, Jézi ka dévwalé dé trè de karaktè li. É kon Lévanjil ka di nou, Lézékriti ka di nou, ki sèl trézò nou kay mennen épi nou anlè-a, frè mwen, sè mwen, kanmarad mwen ki ka kouté bonmaten-an. Sèl trézò, sèl bagay nou ké mennen dans le royaume éternel épi nou, sé karaktè nou. Amèn. É si karaktè-tala pa ka sanm karaktè Jézi, ou pé pa monté. É Jézi, adan lé béyatitid-la, i ka palé di lé trè de karaktè pou lé moun, pou tousa ki ka préparé kò yo pou monté é an viv épi pou létènité. Fòk lé trè de karaktè-tala prézan andidan nou. É fòk nou ka kiltivé lé trè de karaktè-tala. Lakonpasyon. Amèn. Pou tout, pou lézòt, pou nenpòt moun-lan nou ka jwenn nan an chimen-an, menm anlè lyé travay nou, nou pou ni lakonpasyon pou tout moun. É sa konpasyon-la, sé pa pou an jou, mé fòk nou ka pèsévéré, paske Jézi di, nenpòt moun-lan, nenpòt moun-lan ki mété lanmen'y andidan charèt-la, épi gadé dèyè, moun-tala, i pa pwòp pou le royaume éternel. Pouki nou la bonmaten? Mwen pa ka atann répons di pèsonn, mé chak moun-lan ni a réponn pou li menm. Pou antré adan wayòm létènèl, chak maten, chak midi, chak swè, mwen lé di'w, chak jou kon ou ka rèspiré, pou èt an nouvèl kréyati. Amèn. Fòk ni an konvèsyon, an répantans kontinyèl adan lavi'w, adan lavi chak moun-lan. É sé sa Jézi di Nikodèm. Nikodèm, man ka di'w an bagay. si ou lé wè wayòm Bondyé, fòk ou viré né. Alò, Nikodèm pa té ka konprann sa Jézi té ka di la. Épi Jézi riprann, i di Nikodèm, kwè an sa mwen ka di'w la. Si ou lé antré adan wayòm Bondyé, fòk ou né di dlo épi Lèspri. Si an nonm, an fanm, an jenn di bagay ki pasé, nou pré a kité tout bagay, abandoné tout bagay. Mé bonmaten-an, Bondyé ka palé nou, fòk nou ni andirans. Paskè i di nou, sé pa bokou tribilasyon, dé pwoblèm, dé zannui ki ou ké antré dans le royaume des cieux. É i di'w ke chimen krétyen-an, chimen krétyen-an, chimen gason mwen, chimen fi mwen, i parsemé dé wons épi dé zépin. Pikan ké pitjé'w. Ou pé glisé pou kasé bra'w, ou kasé janm ou. Mé fòk ou toujou ka gadé lign darivé-a. Kouraj, chak moun nan bonmaten-an. Kouraj. Bagay-la pé rèd. Mé frè mwen, sè mwen, kouraj. Kouraj. Épi rèsté fidèl a Bondyé. Rèsté fidèl a Bondyé. Paskè délivrans nou an pa lwen. Alélouya. Ka gadé latélé, lè nou ka kouté radyo, lè sa zyé nou ka wè, tout bagay-tala pou di nou kè délivrans-la pa lwen. Amèn. Délivrans-la pa lwen, manmay-la. Yè nou té pé kité, wè, wè, yè nou té pé kité tout bagay tonbé. Yè nou té pé tounen do nou ba tout bagay. Mé wè, jòdi-a, jòdi-a fòk nou pa kité. Paskè sali-a pi pré ki lè nou kwè a. Mwen lé atiré atansyon nou asou vèsé 4 la. Vèsé 4 la di, Matyé 5, vèsé 4 la, di, Bondyé parsemé dé pwomès, frè mwen, sè mwen, ou ki ka kouté pawòl Bondyé bonmaten-an. Bondyé parsemé dé pwomès adan vèsé 5 la. Pou tout moun ki ka rikonnèt kondisyon'y, i di, prèmyé pwomès i fè, ki i kay kouté, i kay ègzosé priyè nou. Paskè i di adan Kwonik, si pèp mwen an, tala non mwen envoké anlè'y la, si i viré do ba sa ki mal, si i imilyé kò'y, épi si i envoké non mwen, mwen ki an syèl, man ké tann li, épi kisa i di? Man ké padonné péché'y, épi man ké djéri péyi-la. Amèn. Frè mwen, sè mwen, Bondyé pa an Bondyé pou manti, ni an fis de lòm pou répanti. Si i di kè si nou imilyé kò nou, si nou rikonnèt kondisyon nou douvan'y, é si nou fè apèl a li, alò i pré a entèvni an favè nou, alò i ké fè'y. É menm mannyè, lèson-an nou étidyé simenn-nan, i di Abraam, gadé o nò, gadé o sid, a lès, a lwès, é tout koté ki zyé'w kontanplé, man kay ba'w li épi désandans ou. Tout yich ou, aryè é aryè ti yich ou kay bénéfisyé di sa. Mé sav ki avan yo antré an sa, yo ké èsklav an Éjip. É apré 400 tan, man ké fè yo sòti dan lèsklavaj, épi man ké mennen yo adan tè pwomis la. É atravè lèson-an, Nou wè ki Bondié-a ki fè pwomès-la. Jik a lafen, menm si Satan itilizé dézòm, menm si Satan fè tou sa i té an pouvwa li pou té anpéché lé désandan d'Abraham bénéfisié latè pwomiz, lè lè-a rivé, Bondié sisité Moyiz pou alé délivré pèp li. Amèn. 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 Maten-an. Pé enpòt sa ou ka travèsé, lavi krétien-an pa an lavi ki fasil isiba. Pé enpòt sa ou ka travèsé, pé enpòt sa ou ka sibi, pé enpòt sa yo ka di anlè do'w, pa laché. Pa laché. Paskè i détounen di tou sa ki mal. I chèché fas mwen. Ében, ni an bagay ki kay rivé'y. Man ké tann li, man ké réponn li, man ké béni'y, épi man ké géri péyi'y. Amèn. Amèn. Èskè ou ki ka kouté pawòl Bondié-a bonmaten-an, èskè ou ka kwè an sa? Èskè ou ka kwè an sa? Sa sé pa an nonm ki di. Jòdi man pé di'w sa, dèmen bonmaten man pé chanjé, apré dèmen man pé fè an bagay. Paskè nonm-lan sé silon van latjé poul ka panché. Ben Bondié, tala ki di bagay-la, i ka rèsté doubout dèyè sa i di a, é i di ki pawòl mwen pa ka ritounen a mwen san avan i akonpli volonté mwen. Amèn. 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 Nou rivé adan an tan kè tout bagay-la pran an lòt tournure. Lavi di moun pran an lòt tounan. É fòk nou pa atann ki sa kay vini kon avan. Non! Sa pa kay vini kon avan. É chak jou-a ki solèy-la lévé a, sa kay vini pli difisil. Sa kay vini pli difisil. É fòk nou armé kò nou pa lagras dè Bondié. Fòk nou armé kò nou pou lé tan difisil. Paskè lé tan difisil-la douvan nou é i ka avansé kon an chouval an gran galo. Èskè nou pré a afwonté lé tan-tala? É sé sa Jézi, adan Sermon sur la montagne-lan, i ka dévwalé. Ki mannyè pou èt pré épi travèsé moman-tala, pé enpòt sa ki ka rivé'w adan mond-la, ou pé rèsté doubout. Kè Jézi di adan Matyé 14, vèsé 28, man kité lapé mwen ba'w. Man pa ka ba'w lapé-a kon lapé di mond, mé ki tjè'w pa twoublé. Ou pa pou ni dout, tjè'w pa twoublé. Kwè an mwen, paskè sa mwen di a, sa ka rivé. Amèn. Si ou kranponné kò'w, si ou kranponné kò'w, sè mwen, frè mwen, si nou kranponné kò nou an pwomès Bondié, pé enpòt sa ki ka pasé alantou nou, Sòm 91 di ki 1000 ké tonbé akoté ta-a, 10 000 lòt koté-a, mé ou pa ké atenn. Paskè zyé Létènèl. Amèn. É lanj